Iya dua lagi. Soalnya ini paling yang di bawah yang banyak isi. Yang banyak di bawah. Paling ada uang merah di bawah. Oh enggak ada. Ada tapi di sini pecah 50. Saya kemarin masih utuh ini, saya bongkar ini. Iya, tambah banyak orang. Waduh, betul surat ini. Lain daerah. Tutup. Sampai lepas dulu ini. Sudah, saya tahan. Tutup. Jangan sampai kelihatan. Iya. Dia lihat di situ, siapa tahu polisi jalan senjata dia sita. Jaga di situ, penjaga jaga di situ, lihat. Dia mau begini. Nanti Yang berkerumun. Iya, jangan berkerumun. Yang gas dibagi nanti dikasih. Iya, nanti pasar kemarin. Kita bekerja. Yang baru datang ini biasa dulu. Jangan bikin saya panik. Iya. Jangan kurung. Apa kalau datang langsung polisi sudah sita mau apa kita? Tahu kita rugi. Iya, ini saya sudah setengah mati. Kemarin aku bongkar. Sabar ya. Lepas dulu, Bro. Lepas. Senternya punya Bro, besi yang dari sana siap ya? Dorong sedikit. Dorong lagi. Tunggu, sabar. Hei. Senter. Saya adu dulu, saya gelselanya dulu. Jangan pakai sih pokoknya pasti kalau tidak ada kata-kata dari sini. Jangan disorong dulu kalau Kalau tidak ada apa-apa. Jangan Pak Doro kalau tidak ada apa-apa. Boleh? Boleh mesti di situ San. Kalau ada apa-apa dari saya jangan didorong ya. Tambah banyak orang. Sini semua hei. Semua. Siapa apa-apa, kita sama-sama susah, Pak. Iya. Dia jaga saja sini, jangan dikerumuni. Jangan dikerumuni tambah banyak nanti orang. Iya. Aku mau dapat banyak-banyak semua ya. Saya bagi semua orang. Bagi semua. Lebih dari Kalau tambah banyak orang bagaimana sudah kita setengah mati orang ini datang langsung ambil. Jelas orang bekerja yang banyak. kita lihat tadi yang dari pagi. Sudah ada orang? Bukan enggak kena kayaknya itu, Bro. Lepas dulu. Ya, ayo, Bro. Apa-apa ya, terus. Awas Terus. Tapi perasaan Pak Doro Terus, Bro. Kalau pas nanti. Aduh, tidak kena. Berhamburan saja dulu di situ. Kalau tebak begini, dia masuk di kohan. Berhamburan saja dulu, jangan dikerumuni. Yang masih di patroli. Mau dikasih uang tidak? Di pinggir jalan lagi. Berhamburan dulu, dia langsung dikasih. Wah, paling pinggir jalan kita. Iya. Karena datang nanti orang, orang ini datang kita ini setengah mati. Pun kita ini Ya duduk. Ya duduk. Jangan dikerumuni. Banyak. Yang menjauh sebagian. biar kabel. Menjauh sebagian. Gitu ya, datang lagi orang. Kali tampar. Untuk bagasi begini deh. Oh. Iya. Kira kita batangkan belakang sawah. Ya, kasih tali tampar. Yang kencang ya? Iya. Jangan sampai aneh. Kita ujung di sini. Terlaluan. Jelas dapat bagian semua. Iya. Ini setengah mati nih dari kemarin itu dorong ke sini, dorong ke sana. Linggis. Kenapa nanti bagian? Duduk. Kalau tidak ada yang mau anu. Jalan orang dari sana kita kemari. Iya. Bila orang tidak di anu itu tidak dipedulikan kalau kita tidak begini. Disangka kita cuma istirahat begini. Iya, tidak tahu. Dia lagi bilang dari kemarin mau saya kasih lagi